bikin obat guys. Nah, ini cimpuy ini kecil-kecil kayak gini. Terus itu lampahan, kopi, sama ini pengtong. Nah, ini pernya dilubangin kayak gini guys. Tadi cimpuy itu udah dihancurin kayak gini, dimasukin ke sini. Masalahnya mboknya melok-melok guys. Ini masukkan pengtong guys. Nah ini masukkan ini, lalu masukkan kopi ya, kopi. Nah ditutup pakai ginian guys, terus dikasih air panas kayak gini. Nah guys, di model kayak begini